karena berwarna-warni pendukung di Abdya nyoe lagée geusampaikan bunoe lé Partai Hanura, tuwoe lôn bunoe. Sekjen pemenangan dari Partai Hanura. Partai Hanura pun menjadi partai pengusung tanyoe di provinsi. Nyang ingin lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh malam nyoe di Abdya, khusus jih kepada Banda Aceh, khusus jih kepada calon gubernur, bahwa ke depan, karena Abdya berada di poros di pantai barat selatan, kamoe pasangan Mualem Dek Fad bersepakat apabila ke depan kamoe geubri mandat lé ureuëng droeneuh dan geubri amanah nyoe bak Allah Taala, tanyoe akan tapeudong kantor perwakilan di pantai selatan dan di poros teungoh dan di pantai timur. Keupeue ata nyan? Ata nyan supaya droeneuh mudah menyampaikan aspirasi. Bunoe, ketika lôn troh keunoe, na lhée boh penyampaian aspirasi dari ureuëng Abdya. Pertama, tentang irigasi. Disampaikan bahwa na irigasi kamoe ka teulantar, ka bermasalah ilée ié u krueng. Kemudian yang kedua, tentang pelabuhan. Pelabuhan di Abdya nyoe dingeluhkan lé para neulayan, lé para pelaut. Neulayan geukeuluhkan tentang bahwa tentang pelabuhan. Insya Allah, yang terakhir geukeuluhkan bahwa tentang jalan. Na padum-padum boh jalan nyang gohlom beres. Insya Allah, tanyoe berkomitmen tentang irigasi krueng, tentang Aneuk Lueng Blang. Maka jih malam nyoe hadir bersama lôn anggota DPRA dari PKS, anggota DPRA dari Demokrat, dan dua droe anggota DPRA dari Partai Gerindra. Keupeue lôn ba ureuëng nyoe? Karena membangun satu daerah, membangun satu provinsi, kabupaten, kota, kebijakan lahé dari dua boh institusi, yaitu legislatif dan eksekutif. Nyoe menjadi mitra daripada geutanyoe. DPR adalah mitra daripada gubernur. Insya Allah, karena tanyoe kuat di parlemen, lagée tasampaikan bunoe, 52 boh kursi dari 81 boh kursi. Lawan tanyoe siblah, dari 29, dari 81 hanya 29 boh kursi. Nyan pun limong, padum boh kursi PAS, Parlemen? Peuet. Nyan pun peuet boh kursi PAS baru-baru nyoe ka bergabung geutanyoe. Karena pakon, awaknyan iteupeue harus bergabung droe bersama ureuëng meunang. Kon berarti bahwa mendahului darinya, dari Maha Kuasa. Tetapi di parlemen, nyoe berbicara parlemen, 52 boh kursi dengan bergabungnya PAS peuet boh kursi treuk menjadi 56 boh kursi di parlemen. Arti jih, ketika tanyoe melahirkan kebijakan dan keputusan, tanyoe jeuet plueng teuga untuk tabangun Aceh nyoe ke depan. Yang kedua, karena malam ka jula, dengan saboh lahé inoe bahwa na kantor perwakilan di pantai barat selatan. Terserah, peu kheueh di Aceh Selatan, peu kheueh di Abdya, ataupun di tempat, yang penting di Barsela. Ureuëng droeneuh ka mudah berkomunikasi ngon kamoe. Hana peureulée lé na aspirasi neujak plueng Banda Aceh neujak sampaikan. Hana susah lé bahwa akan na jadwal. Oh, eunteuk sibuleuen sigoe, hana sibuleuen na 2 buleuen, hana 2 buleuen na 3 buleuen, hana cit 3 buleuen, 6 buleuen, hana 6 buleuen, sithon sigoe pasti trok gubernur atau wagub keunoe. Karena pakon? Karena ka na kantor perwakilan, ureuëng droen mudah neumeurumpok dan mudah meusampaikan bandum hai inan. Nyoe kheueh kunci daripada geutanyoe ureuëng nyang jiôh. Peue tujuan kamoe peudong kantor nyan, kantor perwakilan? Supaya ureuëng droeneuh memiliki hak yang sama ketika menjadi seorang pemimpin untuk dengan rakyat hak yang sama memiliki. Jadi, sesuai dengan sila kelima, yaitu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Hak yang sama, keadilan yang sama ureuëng droeneuh miliki apabila ka na kantô. Deungon na kantô, mudahlah neusampaikan aspirasi, inan kheueh mudah, gampang bandum hai taselesaikan inoe, daripada uroe nyoe neujak keudeh u Banda Aceh padum watée ka troh beu habéh watée. Troh keudeh gohlom teuntée na lom gubernur, troh keudeh gohlom teuntée na lom wagub. Nyoe kheueh untuk tapeurmudah bandum ureuëng di Barat Selatan. Kemudian, rakan-rakan lôn nyang berhadir, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam. Karena tateupeue nyang hadir malam nyoe bersama kamoe adalah berwarna-warni di yub. Berwarna-warni yub. Dinoe di Abdya na nomor 1, na nomor 2, na nomor 3. Bandum nyoe adalah syedara daripada lôn. Pertama na Pak Salman, sahabat saya yang cukup lama. Bang Jufri adalah abang saya di perjuangan, mantan bupati. Safarudin, adinda saya di Partai Gerindra dan malah kader saya. Ketiga-tiga ini adalah saudara saya. Ketika mereka terpilih, mereka menjadi pemimpin untuk Abdya. Bagi yang tidak terpilih, silakan bersama kami sama-sama membangun Aceh ke depan. Setuju? Jadi bandum silahkan ureuëng droeneuh yang memberikan jawaban. Tetapi untuk provinsi, karena berwarna-warni yub untuk provinsi, mari tanyoe bersatu bahwa bersama Mualem Dek Fad nomor urut padum? Oh, ma, semangat that mantong walaupun ka poh 11, ka poh 12 malam, mantong semangat Bang Romi. Lagée semangat Bang Romi. Lôn hana lôn peupanyang mukadimah lé, hana lôn peupanyang lé, karena pakon? Berbicara visi misi, karena tanyoe udeb di nanggroe syariat Islam, tanyoe udeb di nanggroe bumoe Serambi Meukah, bahwa sesuai dengan visi misi tanyoe, Islami, Aceh Islami, Aceh maju, Aceh bermartabat, Aceh berkelanjutan. Peue makna daripada Aceh Islami? Tanyoe ke depan nyoe ingin bahwa aneuk miet geutanyoe mulai dari ubit sampai dewasa dan tuha, bandum jeuet baca Al-Quran. Bandum beujeuet baca Al-Quran, hana lé ureuëng nyang jeuet baca Al-Quran. Tanyoe akan tatingkatkan tentang pengajian di gampông-gampông. Kamoe akan memberikan péng minyeuk lampu. Meunyoe ikheun péng minyeuk lampu, péng jerih payah. Seulama 7 thon nyoe, abu-abu, teungku-teungku nyang na pesantren jeuet neutanyong. Meunyoe awai mantong na bahwa bantuan untuk guru, ikheun bantuan jerih payah kepada gaji-gaji guru untuk bak pesantren. Tapi seulama nyoe hana lé. Barokon na bantuan untuk balée-balée pengajian, walaupun bantuan nyan 10 atau 20 juta atau 30 juta, barokon na ata nyan bagi teungku-teungku nyang na balée pengajian. Tapi seulama nyoe ata nyan hana lé. Insya Allah, ketika tanyoe memimpin, nyoe akan takeumbalikan mandum. Karena pakon? Tanyoe udeb di bumoe syariat Islam, tanyoe udeb di bumoe Serambi Meukah, tetapi wajib yang tautamakan adalah tentang keislaman, tentang agama Islam tapeumaju ke depan nyoe. Meunan cit program yang kedua tentang pendidikan. Pendidikan ke depan sepakat tanyoe bandum Allah tawajibkan mulai dari usia dini sampai SMA, aneuk miet tanyoe wajib baca Al-Quran bandum. Kemudian tentang beasiswa, kamoe ka menyiapkan beasiswa mulai dari usia dini sampai usia dewasa dan S1, S2, S3. Meunan cit tentang aneuk yatim. Tanyoe akan ada biaya khusus kepada aneuk yatim. Dan kemudian tentang pertanian, tentang perkebunan, nyoe bandum talakukan bagi daerah khusus jih di daerah Abdya nyoe, inoe penduduk hanya dua, perkebunan, pertanian, maaf, hanya tiga, perkebunan, kemudian nelayan, dan peukheun pertanian sipeutreuk. Bunoe sigohlom pertemuan le hal nyang geusampaikan bak lôn teuntang lé ureuëng nyoe. Salah saboh adalah pelabuhan teuntang nelayan. Karena pakon, Di Abdya nyoe hana pelabuhan. Insya Allah, ketika kepemimpinan tanyoe ke depan akan tawujudkan deungon na pelabuhan inoe, mungkin masyarakat nelayan tanyoe akan mudah lom untuk jak mita eungkôt u laôt. Jadi nyan keuh dari lôn padum-padum boh hai nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Nyang terakhir, khusus kepada pedagang kaki lima, tanyoe tasiapkan modal, modal usaha untuk pedagang kaki lima. Nyoe keuh nyoe, karena watée ka malam, lôn kalon ureuëng droeneuh pun cukup leulah-leulah that ka wajah, singoh beungoh, karena harus na keuwajiban lom ureuëng droeneuh untuk bekerja. Pada inti jih nyang ulôn neuk sampaikan, silahkan berwarna-warni di tingkat kabupaten, tapi lôn mohon untuk provinsi, mari tanyoe bersatu untuk tawujudkan Aceh yang lebih bermartabat, Aceh maju, Aceh Islami, meunan cit untuk Abdya ke depan. Bapak Ibu yang berhadir bak malam nyoe, bunoe Bang Romi geupeugah bak lôn dan soe Sekjen PNA Bang Miswar geusampaikan bahwa target kemenangan 70 sampai 90. Lôn neuk tanyong bak ureuëng droeneuh, bak neupeunyum-peunyum keu droeneuh ureuëng Abdya, padum akan meunang inoe pasangan nomor urut 2 untuk provinsi? Padum? 80? Buka, nyoe tameujanji inoe jeuet. Meunyoe tameujanji inoe, lôn peugah bak droeneuh, apabila 80% meunang kamoe inoe di Abdya, lôn pribadi akan lôn balek lom untuk meurumpok ngon ureuëng droeneuh teumpat nyoe. Tetapi apabila janji nyan hana, saya akan pergi tanpa kembali ke Abdya. Setuju? Akhirul kalam, meunyoe na kata-kata nyang kureueng berkenan, lôn lakée meu'ah meuredat, lakée meu'ah. Bunoe tuwoe lôn bi penghormatan kepada Ketua Srikandi Gerindra Aceh, yaitu Bu Julhafa. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh.